Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv baengh orn nyei bieqc taux 10 hlaax daaih. Dih nor leiz-baaix nor, mbuo camv deix zoux dauh bun mbuo yietc zungv hiuv gorngv dih nor leiz-baaix wuov ziux cuotv wuov ginv duqv gong-mienh daaih mv baac mv hiuv duqv haaix dauh hnangv nor wuov oc. Dih nor leiz-baaix mbuo duqv buatc aqv. Yietc zungv daaih, yietc zungv daaih mangc gaax mbuo nyei mbuox oc, yaac haiz oc. Mv norm nor wuov, hnangv jangx nor gorngv nor wuov zeiv, gorngv domh gaengh duqv fiuv fai fungx nzuonx nor, mv norm benx nqa'haav laai. Fungx leiz nor, zuov jienv nduqc zoux sou mienh, nduqc zoux ziangx aqv. Mbuo ganh hiuv duqv nduqc wuov, mbuo nyei gong naaiv se jienv nyei. Jiu-baang naaiv nduqc wuov, mbuo yaac longc jienv. Mbuo Ging-Sou gorngv heuc mbuo nduqc wuov, sienx duqv henv oix zuqc daix. Dongh sienx henv wuov deix, mbuo yaac laanh daix laanh, laanh dorh laanh. Mbuo daaih duqv taux naaiv, yie naaiv mingh zuqc maaih ndaauv nyei, mbuo zuqc dorh, mbuo zuqc zoux. Jangx gorngv taux wuov fin-saeng ong wuov, haaix dauh haih mingh nor, lorz doic daaih mingh maah, mingh hnamv daaih wuov, mingh zoux leiz-baaix fai mingh biopv se wuov hnoi. Yie ganh nor mv hiuv aqv, daaih mv haih longx, gamh nziex mv dingc. Gorngv yie mingh mv baac mbuo hnamv daaih haaix dauh, se gorngv mv mbuox haaix dauh mv baac hnangv ih hnoi wuov, naaiv linh wuov gorngv, sux fuqv nauz aqv. Ziangh haaix ninh yaac mv mbuox jiu-baang, ninh ganh mingh jiex leiz mi'aqv. Liuz gorngv haaix jaax mv mbuoqc naaic dauh nor, yaac aengx camv duqv dauh daaih, ga'laaiv haaix dauh gorngv naaic sux fuqv, ninh jiex leiz mi'aqv. Nor wuov, laengz zingh haic wuov maaih nyungc mienh. Haaix dauh haih mingh mangc mbuo nyei fin-saeng die naaic, fin-saeng ong lorqc, mbuo gorngv se oc, yietc seix mingh dorh mbuo Iu-Mienh, ih hnoi ninh nzuonx seix nzuonx tin-dorngh aqv. Nor haaix dauh haih mingh yaac mingh, yaac longx nyei, yaac mingh siev deix ziangh hoc, siev deix mbuo ganh nyei haaix nyungc daaih mingh, mingh buangh mingh mangc ninh yaac longx nyei. Ceng Ziouv oc. Nor nzunc ih hnoi mbuo bieqc taux mbuo gu'nguaaic mbuo mangc wuov, se dongh naaiv wuov bieqc wuov PowerPoint fai, mbuo mangc wuov se gorngv taux meih gengh hnamv yie nyei. Liuz mv baac mbuo longc jienv ih hnoi se gorngv taux goux longx yie nyei ba'gi yungh oc. Orqc, wuov, ih hnoi mbuo hnamv taux goux longx nyei ba'gi yungh oc. Naaiv mbuo hnamv, mbuo hnamv taux se jaa nyei waac. Jaa nyei waac se gorngv goux longx yie nyei ba'gi yungh oc. Mbuo gorngv mengh diqv dien wuov weic zuqc Yesu heuc se heuc haaix dauh? Heuc Bide. Goux longx yie nyei ba'gi yungh, weic Bide se hnyouv mv nangc dingc, mbungh mbienv deix nyei. Wuov maaih sic cuotv nor ninh yaac haih wuov gorngv tuix zingh waac. Weic haaix nyungc Yesu naaic naaiv aengx caux weic haaix nyungc mbuo yaac hoqc jiex nyei, mbuo yaac aengx hoqc nzunc. Weic zuqc mbuo gorngv i nyungc maaih nyungc se mbuo yaac ginv gong-mienh aqv. Bun mbuo jangx taux naaiv gorngv, meih goux longx yie nyei ba'gi yungh oc. Mbuo goux jiu-baang se goux ba'gi yungh, se daaih ziangx beiv oc. Mbuo goux jiu-baang, goux laanh goux laanh se wuov goux yungh. Ih hnoi mbuo yaac baaux nzung gorngv taux goux yungh nyei jauv. Mbuo yaac hnamv taux wuov dauh joux gorngv meih gengh hnamv yie nyei. Gorngv mv hnamv nor, mbuo laanh yaac mv goux laanh. Mbuo mv hnamv nor, mbuo yaac nduov hnangv ga'nyiec nyei, mbuo mv gaengh sienx ziangh hoc, mbuo mv hnamv doic nor, mbuo yaac Haaix nyungc yaac mbuo ganh duqv longx, douc mbuo ganh hnangv, mbuo yaac mv hnamv zinh hoz. Se gorngv hnamv nor, mbuo yaac laanh goux laanh. Ih hnoi se bun mbuo hoqc taux Yo^han Sou 21 zaang 15 taux 19 mv nangc taux, mbuo mangc gaax ziangh hoc oc. Bun mbuo jangx taux ndo wuov, mbuo haiz jiex nyei, mbuo yaac hoqc jiex nyei. Mv baac ih hnoi se bun mbuo mv dungx la'kuqv gorngv mv lauh mbuo oix zuqc ginv gong-mienh aqv. Yietc zungv yaac jangx taux gorngv ndo wuov, mbuo se hnamv jiu-baang nyei mienh, mbuo se hnamv lomh nzoih sienx Yesu mienh, sienx Yesu doic. Meih hnamv yie, hnamv meih, se meih haiz haaix nyungc cong-mengh meih bieqc daaih goux deix yie mbuo. Yie mbuo haiz haaix nyungc cong-mengh yaac ndo wuov laanh taan jienv ndau, laanh tengx laanh. Hnangv nor se daaih mbuo aengx hoqc nzunc gorngv meih gengh hnamv yie nyei. Meih gengh hnamv yie nor, meih goux longx yie nyei. Ba'gi yungh se mbuo nyei lomh nzoih sienx Yesu mienh, lomh nzoih doic, lomh nzoih juangc jiu-baang. Meih tengx yie tengx meih, bun mbuo hnamv taux naaiv. Jiex liuz naaic nor mbuo yaac mv gorngv hnyouv camv nor mbuo doqc wuov ninh nyei sou, doqc ninh nyei sou bun muangx, doqc donx donx nor liuz aqv, yie ganh yaac ndo wuov mv longx daaih nor mv haih ndo wuov mingh duqv la'haaix mbiaangc la'haaix siepv lorqc. Mv baac donx donx nor yaac horpc mbuo hoqc nyei. Mbuo hoqc jiex liuz aqv, mv baac mbuo ih hnoi hoqc se bun mbuo jangx longx-longx jangx gaax haaix joux hlo zuqc mbuo, haaix joux gauh tengx mbuo, mbuo se jangx wuov joux nor maah. Hnangv nor mbuo lomh nzoih mangc wuov, ninh gorngv nyanc liuz hnaangx, nyanc liuz ndorm, Yesu gorngv mbuox Simon Bide, Yo^han nyei dorn, Simon aah! Meih za'gengh hnamv yie gauh camv naaiv deix fai? Aav dangh mbuo daaih gorngv mengh. Bide dau, Ziouv aah! Yie hnamv meih nyei lorqc. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Yesu gorngv mbuox ninh, Meih yungz yie nyei ba'gi yungh oc. 16, yungh dorn oc. 16. Yesu aengx gorngv da'nyeic nzunc, Yesu aengx naaic da'nyeic nzunc, Yo^han nyei dorn, Simon aah! Meih za'gengh hnamv yie nyei fai? Simon dau, Ziouv aah! Hnamv nyei lorqc. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Yesu gorngv mbuox ninh, Meih goux yie nyei ba'gi yungh oc. 17. Yesu aengx naaic da'faam nzunc, Yo^han nyei dorn, Bide aah! Simon aah! Meih hnamv yie nyei fai? Yesu naaic da'faam nzunc, Meih hnamv yie nyei fai? Bide ziouc haiz hnyouv mun, gorngv, ninh gorngv, Ziouv aah! Meih hiuv duqv yie, hiuv duqv hnamv, hiuv duqv maanc sic. Meih hiuv duqv yie hnamv meih. Yesu ziouc mbuox ninh, Goux yie nyei, goux longx yie nyei ba'gi yungh oc. Mbuo mv deix sou hnangv jiex gorngv wuov, mbuo doqc jiex nyei weic haaix nyungc mbuo ih hnoi mbuo aengx doqc naaiv. Maaih waac naaic taux mbuo, meih za'gengh hnamv yie nyei fai? Meih za'gengh hnamv gauh camv deix yietc zungv fai? Hnamv yie, meih hnamv yie se gauh camv deix ga'naaiv fai? Se gorngv mbuo gorngv nor, gorngv taux ga'naaiv se mbuo oix nyei, m'zing buatc nyei mbuo daaih oix aqv. Mbuo ih hnoi dongh wuov tengx mbuo dingc hnyouv gorngv, mbuo za'gengh hnamv Yesu nyei fai? Mbuo za'gengh hnamv Yesu gauh camv deix yietc zungv fai? Yietc zungv mbuo gorngv mv zien oc, gorngv mv liuz, mv baac mbuo gorngv taux yietc zungv se baamh gen nyei nyungc-nyungc aqv. Baamh gen nyei ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo m'zing buatc laqv mueic nyei jauv. Se gorngv meih ganh gengh hnamv yie nyei nor, meih goux longx yie nyei ba'gi yungh oc. Gorngv maah wuov joux se gauh hniev deix oc, meih goux longx yie nyei ba'gi yungh maah. Mbuo zorqv mv joux waac daaih bun nqoi daaih mbuo hnamv taux wuov, 18, 19, mbuo jangx mv doqc, mbuo gorngv taux wuov, mbuo mangc gorngv meih da'yietv ginc gorngv taux, se gorngv meih hnamv yie, meih ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Mbuo mienh muoz mbuo yietc zungv hnamv. Gorngv mienh muoz mv baac yie yaac daaih mienh. Mbuo yietc zungv hnamv gaax. Se gorngv meih hnamv yie nyei nor, meih ei yie nyei, yie mbuox meih wuov, yie mbuox meih hnamv jiu-baang, mbuo da'yietv joux maah, yie mbuox meih hnamv jiu-baang, hnamv jiu-baang mienh muoz. Se gorngv meih, Yo^han, Matv^taai Sou yaac gorngv, 24 gorngv njiec, gorngv meih goux yie nor, daaih goux yungh, goux yie nyei yungh. Gorngv meih hnamv yie nor, daaih hnamv yie nyei jiu-baang. Jiu-baang naaiv se mbuo hnamv taux Yesu nyei jiu-baang, mv zeiz mbuo nyei jiu-baang. Mbuo lorqc gorngv meih nyei jiu-baang, nyei jiu-baang. Mbuo gorngv nangc zuqc, mbuo gorngv zuqc zuqc nor gorngv Yesu nyei jiu-baang yiem meih naaic, yiem meih naaic naaic. Meih gengh hnamv Yesu nor, meih goux ninh nyei ba'gi yungh. Faa^lang^se dauh ong gorngv mbuox mbuo, ba'gi yungh mv joux se mv nangc zien gorngv, zuqc gorngv buic gi. Buic naaic se mbuo buatc janx japv wuov, buic gi se mongc mongc wuov nyei. Gorngv buic gi yungh, mv zeiz ba'gi. Mbuo mv zeiz hoqc naaic, mv baac se gorngv taux, mbuo da'nqaang daaih gorngv taux ei jienv yie nyei lingc zoux. Mbuo hnamv Yesu yaac mbuox sai-gorx mbuo cuotv mingh mbuox mienh sienx, ei yie nyei lingc, yie mbuox meih hnangv haaix zoux, meih hnangv wuov zoux. Aeqv, bun mbuo hungh hec bieqc hnyouv gorngv, hnamv yie se, meih mbuo hnamv yie, meih mbuo, yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yie gorngv mbuox meih mbuo, hnamv yie, mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Mbuo mv hoqc camv, mbuo kungx gorngv taux, se gorngv mbuo hnamv jiu-baang nor, mbuo ei jienv Yesu njiec nyei lingc dorh jiu-baang hnangv nor, jiu-baang zuqc maaih haaix guanh mienh, haaix guanh mienh, haaix guanh mienh. Mbuo zuqc benx norm guanh nyei, mbuo zuqc benx guanh. Mbuo nyei cong-mengh taux haaix, mbuo yaac mv zuqc gorngv, meih nyei cong-mengh mingh duqv taux haaix, meih zoux taux wuov hnangv. Yesu yaac hiuv duqv mbuo mv bun qaqv jiex ndaangc mbuo. Baulo ninh gorngv, ninh mv bun qaqv jiex ndaangc mbuo, mbuo mv hiuv nyei mbuo mv zuqc zoux. Mbuo hiuv mbu'ziex mbuo zoux mbu'wuov hnangv. Bun mbuo yietc zungv jangx taux gorngv mbuo naaiv se taux mbuo ginv gong-mienh nyei hlaax, mbuo nyei qaqv mingh taux haaix, mbuo ei jienv wuov zoux, mbuo ei jienv wuov gorngv. Gorngv taux wuov, gengh kouv nyei. Gorngv taux yie ganh se wuov, yaac benx zuqc paaix, zuqc aengx benx COVID daaih, mv douc yiem ba'hnyangx daaih naaiv yie gengh kouv nyei. Za'gengh haiz duqv hnoi nzang, duqv hnoi mv nzang. Mv baac yie mv haih guangc Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh paaiv yie mi'aqv, Tin-Hungh heuc yie mi'aqv. Meih oix zuqc hnangv nor zoux. Mv nzang, mv nzang mv nziepv nyei nqorngv-famv mv baac oix zuqc zoux taux nzang daaih, gorngv taux Ging-Sou naaic zuqc gorngv zien nyei. Hnangv maaih camv dauh nor, mbuo pou-tong nyei gong nor mbuo mv zoux aqv. Mv baac Tin-Hungh gong naaic jienv haic. Mbuo hnamv taux wuov Gaa^laa^tie da'5 zaang 24, ninh hnangv naaiv gorngv, za'gengh zoux Giduc Yesu mienh wuov deix, zorqv ninh mbuo baamh mienh nyei eix, dongh ninh mbuo nyei hnyouv oix zoux nyei gauh camv hanc zoux nyei yietc zungv ding ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Mv joux waac naaiv haih hungh hec gorngv nyei mv baac aqc duqv zoux haic. Mbuo oix nyei mbuo mv haih zoux nyei. Baamh mienh oix nyei mbuo mv haih zoux, mbuo zoux baamh mienh mv oix nyungc. Zoux mv laanh mienh nyei, zoux mv laanh mienh nyei mienh yiem jiu-baang nyei gong-mienh aah, oix zuqc hiuv duqv gorngv ninh souv haaix, ninh yiem haaix, ninh zoux haaix nyungc bun haaix dauh. Hnangv nduov mbuo ndorm zinh mbenc, ndorm zinh nziouv muangx mbuo mbenc hnaangx mbuo hiuv nyei. Yie zouv mv caeng lai naaiv haaix dauh gauh oix nyanc. Mbuo za'gengh sienx Yesu nyei mienh zorqv ninh oix nyei jauv ding ziepc nzaangc jaax mi'aqv, daic mi'aqv. Ding ziepc nzaangc jaax mi'aqv, eix leiz daic mi'aqv. Mv hnamv taux gorngv yie aengx nangh nyei, maaih yie mv deix jauv nyei. Mbuo gauh camv se mbuo, mbuo gauh camv se mbuo oix nyei jauv. Mbuo sienx Yesu nyei, mbuo gan Yesu mv baac mbuo ei mbuo nyei oix. Gorngv meih gorngv naaic mv zuqc yie, yie yaac mv oix. Gorngv mienh camv gorngv daaih mv zuqc yie yaac mv oix. Yie oix ei yie ganh nyei hnyouv gan Yesu. Yie oix ei yie ganh gan Yesu hnangv. Yie nyei loz-maengc yaac mv daic. Yie nyei loz-maengc yaac mv ding ziepc nzaangc jaax. Yie loc peix fuc haic Aa^me^li^gaa nyei ตำรวจ, se gorngv maaih sic mbiouh nor, ninh mv bun baeqc fingx haaix dauh buatc. Mbuo Janx-Taiv nor gengh se maaih hnyouv norm daaih mienh buangv nzengc, mbiouh mbiouh nyei, sing longx sing waaic yaac maaih daaih sing loh. Aa^me^li^gaa ih zanc se buatc mbuo cuotv deix wuov Facebook nyei, dauh dorngc zuiz haaix nor nor, mv baac mv bun mbuo weic wuov mangc. Maaih nyungc longx nyei mbuo hiuv duqv taux, mbuo mv qiemx zuqc hiuv naaic. Yie gorngv taux Gaa^laa^tie Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo yaac hnamv taux gorngv mbuo mv zuqc hiuv naaic. Haaix nyungc mv benx naaic mbuo mv zuqc hiuv, mbuo hiuv longx nyei hnangv. Mbuo nyei loz-maengc zoux daaih mv benx mbuo yaac mv bun mienh hiuv. Mienh kungx mangc mbuo yiem ih hnoi mingh ninh zoux longx aqv. Mbuo sienx Yesu maaih nyungc longx nyei tengx mbuo yietc zungv kouv hoc nyei, bun mbuo jangx taux mbuo nyei loz-maengc nor haaix dauh yaac daaih maaih benx maaih mv benx nyei oc. Mv baac mbuo nyei loz-maengc naaic, yiem ih hnoi mingh naaic yie zoux longx jienv mingh. Nor mienh mangc naaic, Tin-Hungh yaac mangc naaic. Mbuo jangx zuqc Yo^han Sou wuov Yesu gorngv, liuz zoux dauh auv-guaav daaih, auv-guaav mv bei gorngv dorngc, hienx jienv nqox mbuo zorqv daaih. Yesu yaac longc buoz fiev ga'ndiev ndau, yaac dau wuov deix domh fin-saeng. Haaix dauh mv maaih zuiz se zong ndaangc maah. Gorngv liuz longx lenz nyei biaux mi'aqv, wuov deix domh fin-saeng longx lenz nyei biaux mi'aqv. Yesu yaac gorngv mbuox wuov dauh, Yie naaiv meih mv dungx zoux diuh nzunc nor oc. Maaih leiz gorngv Yesu mv zeiz siex m'dauh nyei maengc, mv baac Yesu longc jienv gorngv, Meih yie naaiv mingh mv duqv zoux diuh nzunc aqv. Se Gaa^laa^tie Sou gorngv mbuox mbuo, yie naaiv mingh mbuo mv duqv zoux aqv. Mbuo zorqv mbuo ganh nyei maengc ding, mbuo ganh nyei eix, dongh mbuo nyei hnyouv hanc zoux wuov, mbuo ziouc ding ziepc nzaangc jaax. Mbuo haaix dauh yaac mv cing-nzengc, haaix dauh yaac maaih zuiz nyei. Mv baac yiem mv hnoi mingh, mbuo mv zoux aqv. Yiem mv hnoi mingh, mbuo nyei loz-maengc guangc mi'aqv. Fingx hnyouv oc, mbuo ih hnoi hoc naaiv, mienh muoz hnamv taux, mbuo gorngv nzunc, gorngv taux nyanc liuz lungh ndorm, Yesu gorngv mbuox Simon Bide, Yo^han nyei dorn, Simon aah! Meih za'gengh hnamv yie gauh camv naaiv deix fai? Jangx mbuo gorngv mi'aqv. Mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx naaic mbuo gauh camv, gauh camv hnamv mbuo oix nyei jauv. Mbuo gorngv mv zeiz nor, gauh camv mv deix fai? Meih za'gengh hnamv yie gauh camv mv deix fai? Mbuo yaac gorngv duqv mengh nyei, gorngv duqv bieqc hnyouv nyei. Mbuo jiex zeih auv zeih nqox, mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo yaac gorngv taux oix mbuo nyei jiex zeih auv, dongh mbuo longc wuov dauh, oix caux mbuo dorng jaa dauh gorngv, meih za'gengh hnamv yie nyei fai? Meih gengh hnamv, meih za'gengh hnamv yie gauh camv deix meih nyei boyfriend wuov. Mbuo haaix nor gorngv duqv nyei oc. Meih nyei nziaauc doic, meih nyei doic wuov, meih gauh hnamv yie gauh camv fai? Mbuo haaix nor gorngv nyei? Se gorngv ninh gorngv yie daaih hnamv meih nduqc dauh hnangv nor, mbuo longc ninh aqv, mbuo caux ninh dorng jaa. Se gorngv maaih dauh baav mienh wuov, se mbuo gorngv taux hnyouv camv hnyouv lunc nor, mbuo mv haih caux ninh dorng jaa zeiz. Yesu gorngv joux waac se naaic Bide, Simon Bide nyei dau nyei waac naaic, waac naaic se gorngv taux meih za'gengh hnamv yie gauh camv. Ih hnoi mbuo yietc zungv hnamv gaax, hnamv taux mv joux waac oc. Ziouv aah, Bide dau, Ziouv aah, yie hnamv meih nyei lorqc. Da'faanh joux ninh gorngv lorqc nor, meih duqv yie hnamv meih nyei. Yesu mbuox ninh, meih goux yie nyei ba'gi yungh. Se gorngv hnamv nor goux. Da'nyeic, Yesu naaic da'nyeic nzunc hnangv nor dau, Yo^han nyei dorn, Simon aah, meih za'gengh hnamv yie nyei fai? Simon ziouc dau, Ziouv aah, hnamv nyei lorqc. Ninh aengx jaa joux, Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Mbuo se gorngv mbuo gorngv camv nor, mbuo hnangv haaix nor oix, hnangv haaix nor dau yaac duqv nyei. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei niaa. Haaix nzunc haaix nzunc wuov, yie hnamv meih, mienh zorqv meih, yie zungv baeng cuotv nzuqc ndaauv daaih zungv oix pai deix janx-baeng nyei normh aqv. Naaic bun cing gorngv yie hnamv meih aqv. Mbuo nyei auv mbuo nyei nqox yaac, se gorngv mbuo gengh hnamv ninh nor, mienh gorngv doqc mbuo yaac mv oix. Mv gorngv mienh gorngv doqc aqv, mienh zoux doqc gorngv doqc mbuo zungv haiz mv oix, mv oix haiz. Bide ninh ziepc zuoqv nyei dau gorngv, Yie hnamv meih nyei niaa, hnamv meih nyei lorqc. Tov Singx Lingh tengx mbuo dingc mv norm caux dieh norm da'faam norm leiz-baaix, bun mbuo hnamv deix jauv oc. Liuz mbuo mangc siepv dien, gorngv siepv dien. Yesu naaic da'faam nzunc. Mv daaih nzunc hnangv naaic liuz buo nzunc. Mv norm doz naaiv yie jangx zuqc yie zunh jiex nyei i nzunc. Da'faam nzunc aengx zunh nzunc. Yo^han nyei dorn, Simon aah, meih hnamv yie nyei fai? Yesu naaic da'faam nzunc, Meih hnamv yie nyei fai? Bide haiz hnyouv mun haic. Dongh wuov joux waac meih caux yie gorngv naaic nzunc, naaic nzunc. Yie mbuox liuz meih gorngv yie hnamv meih nyei niaa. Mv nzunc ninh haiz hnyouv mun haic. Hnyouv mun taux haaix nyungc? Hnyouv mun taux mbuo kei a'loc zoux jiex nyei zuiz aqv. Meih mv bungx hnyouv yie, meih mv sienx yie. Dongh wuov nzunc daaih meih corc mv sienx yie. Meih gengh mv sienx yie orqc. Meih naaic yie liuz buo nzunc. Bide haaix nor gorngv? Ninh haiz hnyouv mun nyei mv baac ninh gorngv, Ziouv aah, meih hiuv duqv yie, meih hiuv duqv maanc sic. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Mbuo gorngv taux Bide nyei seix zeiv nor, mbuo maiv ziouc, Bide se hnyouv mv dingc, jangx mbuo gorngv mi'aqv. Bide se hnyouv liemh zeih benx cuotv daaih nyei, ninh yaac haih benx nyei. Yesu mv siec jai, ninh mv bungx hnyouv, ninh naaic taux da'faam nzunc. Bun mbuo jangx taux nduov, mbuo ih hnoi mbuo kouv hoqc bun mbuo jangx taux, mbuo sienx Yesu za'gengh sienx nyei fai? Naaic taux mbuo ganh, za'gengh sienx Yesu fai? Gengh hiuv duqv Yesu fai? Meih za'gengh hnamv yie nyei fai? Meih za'gengh oix ei yie nyei zoux fai? Meih corc hnyouv faam-fei lunc hnyouv nzaanx nyei. Bide gengh haiz hnyouv mun haic, hnamv zuqc jiex daaih wuov yie maaih camv nzunc caux bouc meih. Yie yaac nduov guangc meih camv norm dorngx camv nzunc. Mbuo mangc gaax Bide. Wuov deix janx-baeng bieqc yiem wuov laatc nor, ninh gorngv, bieqc gu'nyuoz mangc Yesu liuz, ninh mbuo jiex wuov laatc gorngv, Mv dauh lov naaic hnangv, jangx wuov dauh lov aqv. Mv dauh lov naaic hnangv wuov caux Yesu wuov dauh aqv. Ninh gorngv, Mbuo naaic la'guaih gorngv hnangv, yie liemh mv hiuv ninh. Mv sienx mbuo oix houv haaix nyungc duqv nyei, oix heuc haaix nyungc duqv nyei. Bide naaic hnyouv mun gorx ninh, ninh hnamv taux maaih ziex nzunc ninh mv laengz Yesu. Ninh yaac jangx taux ninh nyei dorngc. Wuov deix m'sieqv dorn gorngv, Mv dauh lov naaiv doqc jangx wuov dauh nduov haav zorqv Yesu wuov maaih ninh nyei nor, ninh zungv mv laengz. Ninh hnyouv mun haic. Tengx mbuo yietc zungv hnamv taux, mbuo hnyouv mun taux mbuo zoux doqc Yesu, mbuo nyei zuiz. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei niaa, meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Yesu hiuv lorqc. Mv baac Yesu oix naaic ninh buo nzunc se naaic gaax ninh za'gengh hnamv nyei fai. Aeqv, gauh longc jienv nyungc, gauh longx yie nyei ba'gi yungh oc. Se gorngv meih hnamv yie nor, mv deix yungh yie zuqc, yie mv yiem naaiv, yie leih mv baac meih dongh ih zanc caux meih yiem mv deix meih zuqc goux. Dongh ih zanc caux meih yiem naaiv meih zuqc goux jienv ninh mbuo, mangc jienv ninh mbuo. Goux ba'gi yungh nyei jauv mbuo ih hnoi mbuo mv gorngv naaic, mv baac mbuo gorngv taux goux ba'gi yungh se gauh aqc deix goux ngongh goux maaz. Mbuo hiuv nyei oc. Aav dangh ninh nyanc dorngc miev, ninh nyei biei naaic mbuo zuqc baqv ndie bun ninh nyei biei hiaangx, bun ninh nyei biei naaic mv maaih gaeng daaih ngaatc ninh biei lorqc haaix. Gorngv taux goux yungh nyei jauv naaic, goux yungh naaic aqc haic. Liuz, bun mbuo hnamv taux goux yungh nyei jauv. Yiem jiu-baang naaiv mienh maaih ziex nyungc nyei lorqc. Maaih ziex nyungc mienh, ziex nzangc mienh. Maaih deix ninh mbuo mv gaengh haih sienx, mbuo yaac zuqc tengx ninh mbuo sienx. Maaih deix mienh mv gaengh hiuv Ging-Sou, mbuo yaac zuqc dorh ninh mbuo. Maaih deix hiuv nyei yaac mv bei, maaih deix yaac mv hiuv, mbuo yaac zuqc hnamv taux ninh mv gaengh bieqc bouc, mv gaengh bieqc noic se mbuo aengx yienx daaix ninh. Cingx daaih ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv, mbuo mv gorngv camv aqv. Taux da'faam, da'feix hnangv bei liuz, bun mbuo da'feix maaih waac camv nyei, bun mbuo jangx taux mv kang jauv. Tov zuiz oc. Zorqv duqv hlaax daaih. Yie gorngv zien nyei mbuox meih, meih lunx wuov zanc, meih ganh zorng sin sai horh hlaang sueih eix bieqc cuotv. Taux meih gox daaih, meih oix zuqc sung buoz bun mienh tengx meih sai horh hlaang dorh meih mingh dongh meih maiv oix mingh nyei dorngx. Se gorngv meih naaiv, mbuo bun jiu-baang doic mbuo longx-longx hnamv, zien fai mv zien. Mbuo lunx nyei ziangh hoc, yie ganh gox yie hiuv duqv, hiuv gorx mv fungc aqv nor. Lunx nyei ziouc mbuo zoux haaix nyungc sueih binc mbuo, oix meih haaix oix zoux haaix nyungc sueih binc mbuo. Taux meih gox daaih, dongh meih mv oix mingh nyei dorngx, mienh dorh meih zuqc mingh aqv. Yie gorngv deix ganh nyei gouv liuz daaih bieqc dien. Yie hnyangx naaiv maaih deix baengc daaih, dongh yie mv baan mienh, mienh yaac henv nyei. Yie maaih deix baengc daaih, nyei hnoi caux sieqv dorn mingh hnoi gemh nor, yie gorngv mbuox ninh, yie suei mi'aqv. Yie buatc buo dauh njaih, maaih dauh nor mv bun, jorm mv bun caax. Liuz aeqv, yie njiec ndau, njiec mv bung ndau daaih mangc nor, njiec daaih liemh zeih mv haih mingh. Ziangh hnoi zueiz cie nziaamv daic mi'aqv, nziaamv dingh mi'aqv nor, liemh zeih mv haih mingh. Oix zuqc zuov lauh dangh nor, meih zuov duqv lauh dangh, njaih zungv mv duqv jiex ndau saengv mi'aqv. Yie gorngv mbuox m'sieqv dorn, yie give up aqv. Yie zanc naaiv nduov nziaamv daic mi'aqv. Yie mv haih dongz. Cuotv liuz yiem cie buonv naaic, hungh jaa yaac mv bun buonv. Mv nyungc mbuo daaih zoux haaix nyungc? Zuov duqv yie piov piov cuotv mi'aqv, njaih naaic mingh tong ging aqv naaic. Yie gorngv mbuox m'sieqv dorn, yie give up. Se gouv mv diuh gouv bieqc taux naaiv za'gengh maaih nyei oc. Naaiv nyei hnoi, nyei hnoi naaiv leiz-baaix yie mbuo hnangv nor. Yie mbuox m'sieqv dorn, yie mbuox zien yie mv haih daaih mingh gemh aqv. Yie ih zanc taux naaiv gox aqv. Ih zanc mv douc yaac yie butv baengc daaih, mingh haaix yaac m'sieqv dorn niouv cie hnangv, yie mv nangc niouv, zoux nangc niouv, gengh jienv nyei deix baav. Lunx nyei ziangh hoc yie sueih binc yie. Mbuo mangc naaiv Yo^han 21:18 ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih, meih lunx wuov zanc meih ganh zorng sin sai houh hlaang sueih eix bieqc cuotv. Zeiz hnangv. Lunx wuov zanc zoux haaix nyungc naaic mbuo สบาย maiv nyungc nyauv, nziaamv yaac mv daic, yaac zaux mv mun, longx-longx daaih deix oix zoux haaix nyungc naaic, Tin-Hungh nyei gong mbuo mv hnamv taux aqv. Tin-Hungh nyei gong, longx nyei jauv mbuo mv hnamv taux, mbuo kungx hnamv taux oix ceux, oix ceux, oix ei mbuo nyei hnyouv zoux hnangv. Mv baac gox daaih mv haih mingh haaix aqv. Gox daaih nziaamv yaac daic mi'aqv. Zaux-mueic naaiv, caux mienh bieqc cie lauh deix njiec ndau daaih mv haih yangh jauv. Kaux bangc yie mbuo maaiz i poux cie, maaih poux se cie hlang naaic, yie mbuo bieqc deix kouv daic kouv zuangx gox daaih. Yie gorngv taux cie hlang naaic gengh se kouv gau daic aqv. Njiec hluix jienv njiec, hluix jienv faaux, njunh jienv faaux, njunh jienv njiec. Cie aiv naaiv se zueiz duqv nyei. Mv joux Bide Sou mbuo jangx taux mbuo lunx nyei ziouc sueih binc mbuo, mv baac taux meih gox daaih, mbuo lunx ziouc mbuo mv hnamv taux Tin-Hungh nyei gong. Naaic boring haic, naaic la'nyauv haic, naaic hoic haic mbuo. Mv baac taux meih gox daaih, meih mv oix mingh wuov diuh jauv, meih mv oix nyei, mienh dorh meih mingh. Ih hnoi maaih nyei fai? Mbuo hnamv daaih mienh dorh meih mingh, meih mv oix lorqc. Mienh mbuox meih zoux jiu-baang mienh gox, mienh mbuox meih dorh nzung, mienh mbuox meih gox daaih oix zuqc zoux naaiv jiu-baang siv sic mienh. Meih mv oix lorqc, mv baac mienh mbuox meih zoux aqv. Naaiv se hnangv nor longc. Mbuo jangx taux Matv^taai Sou 21 zaang 18 yiemc oc. Mbuo mv oix lorqc, mv baac gox mi'aqv. Meih yaac mv haih henv. Lunx nyei ziouc sueih binc meih, sung buoz bun mienh sai houh hlaang, bun mienh zoux haaix nyungc yaac baac, taux meih gox daaih, meih mv haih sung buoz, meih mv haih sai houh hlaang wuov hnoi mienh dorh meih mingh. Yie loc maiv la'kuqv wuov cengx domh nauz gorngv ninh mbuo janx-doic mv baac lunx nyei ziouc oix mingh nziaauc Christian naaiv mingh gox fungv nzoih ndie, tor nzoih ndie, maaih deix tor oxygen. Buix yietc jorngx ga'naaiv hiuv ga'naaiv ndie, mienh gox mienh dauh zuqc buix ndie. Lunx nyei ziouc mv jangx taux deix jauv. Yie lunx nyei ziouc yie ih zanc naaiv biaa juv nyungc ndie hnoi-hnoi nyanc naaiv. Nziaamv gaam ndie, nziaamv hnaangx, paaix ba'nziu, ziex nyungc ndie daaih. Gorngv mv ziex mv jaav nyei, maaih deix aengx mongh ndongv daaih, maaih deix nyungc ndie nyanc nyei forv naaiv. Aengx taux naaic mi'aqv. Nyungc ndie naaiv jangx nyanc nyei forv naaiv, ganh qaqv jangx oc. Mv gaengh nyanc ni nor, maaih deix aengx nyanc nzunc oc. Taux norm hnoi mi'aqv. Ih hnoi mbuo kauv hoqc nyei jauv se mbuo oix dingh aqv, bun mbuo jangx yaac jangx taux naaiv. Zinh ndaangc lunx ih zanc sueih ei mienh paaiv. Jiu-baang, yie naaiv yie jangx gorngv mi'aqv, mbuo gorngv taux mv lauh se mbuo ginv gong-mienh aqv. Se gorngv mienh paaiv ziouc meih, mienh naaic haaix dauh aqv? Jiu-baang mienh aqv, mbuo jiu-baang aqv. Ziangh baeqv naaiv ninh paaiv meih aqv. Ninh mbuox meih aqv. Mbuo Ziouv mbuox ndaangc, mbuo gorngv mv baac wuov dauh mienh ninh paaiv meih aqv. Meih lunx ziouc sueih meih oix mv oix yie mv zoux, mv zoux jai. Haaix dauh ndortv haaix dauh ngaeqv ngaeqv yaac baac, mv baac lunx gox daaih maaih haiz korv-lienh haic. Ih hnoi mbuo kauv hoqc nyei jauv maaih camv kang nyei, mv baac bun mbuo jangx taux ih norm hlaax se taux mbuo ginv gong-mienh, bun mbuo aengx jangx nzunc. Da'yietv Yo^han 21, 15 taux 19. Bun mbuo jangx taux naaiv liuz, mangc gaax, 19 se Yesu hnangv naaiv gorngv se, ninh bun mienh hiuv duqv mienh taaih Tin-Hungh. Yesu gorngv taux naaiv oc. Mbuo ih hnoi ziangx aqv. Ziangx nor mbuo Yesu naaic buo nyungc. Yesu, meih gengh hnamv yie nyei, mbuo jangx taux mbuo ni gengh hnamv Yesu nyei fai? Meih mbuo hnamv yie gauh camv naaiv deix fai? Bide dau Yesu, ninh ziouc haiz hnyouv mun. Ninh gorngv, Ziouv aac, meih hnamv yie, meih hiuv duqv maanc sic. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Yesu mbuox ninh nor, Goux yie nyei yungh oc. Jiu-baang naaiv laanh goux laanh. Nqa'haav laai setv mueiz, gorngv meih gengh hnamv Yesu nyei nor, uix yie nyei yungh oc, ba'gi yungh oc. Da'nyeic, se gorngv meih hnamv yie nyei nor, goux yie nyei ba'gi yungh. Gu'nguaaic kang gorngv uix yie nyei yungh. Da'nyeic kang gorngv goux yie nyei yungh, ba'gi yungh. Da'faam kang gorngv, Yesu se gorngv meih hnamv yie nor, uix yie nyei yungh. Uix nyei eix leiz hnyouv, haaix dauh maaih nyaanh nyei, haaix dauh maaih bangc hungh jaa yaac maaih. Uix se uix lingh wuonh, uix se uix Ging-Sou, goux se goux, goux se mv bun ndie laengc, laengc zuqc mbuo yungh. Haaix dauh mv muangx Ging-Sou waac, ninh ndortv ga'nyiec nyei jaav leiz bieqc, mbuo yaac zuqc mangc, mbuo yaac zuqc hiuv, oix zuqc uix longx, goux longx, uix longx. Laengz zingh oc. Ih hnoi haaix jauv mbuo naaiv hnangv nor, yietc zungv gapv hnyouv oc.